Ansamblul de cântece și dansuri populare Cadinja din Comrat, conducător artistic Avram Chiosea, solistă Maria Câsa. Ethno Republic.